Ming tabir pa kuting mapu promen ay kog no kurum jari kai kum da buchari ado madu no wang hang birak pa matam da chan pitu na isa gi ming lei pham amati chahi na ching basu takbiram na ba no luk jari iman akhoi da kamen pibi rakhiba mangang khaba hariba oja sigi matang da iman gi oiba mot amtang phongdok pi Mangang khaba hariba misak asi aigi wakhanda ma si arut pameni haina ai ahanbada thamjage maramdi mahaki leifam taglakte masagi chahi matang masagi leifam ningthina taglaktaba maming khaktang hairaga asidani aina mahakpu arut pameni haijari bas nipa thokna wangang ba haibasidi am sengna lemjaningai oiba mawongda Mimang da thok na lem na ngang bi gadabani wangang bi ba matam da machi marum da ngang ba haibasi madu yamna pang da bagi thawong ni haina soi thamjage khongam khulam ba toilet changba gum batani marum da changnaripse wangang ba haibasi di mimang da ngang bi gadabani karigino Mangang khabana nasashi marum thupna leibagum leiraga ngangbirak liba aina khanbada nahak se mitei mante mitei di ningthau panba lamdamni ningthau gi macha masu singni ayamba matamda mitei aikhoi gi chana kanglonda thakshi khashi haibama ipa ipu singna lai haktak tagi sijinarei Makha da lay basingana karamay na ainam kari thagalon utkani ithak thong basingana karam ba thagalon na utkani makha da sijinagadaba na khashi kawi thak da sijinagadaba na thakshi kawi asuk phajagraba mitei ekhoigi salai tariat ki macha masu oibasingna chatnarammi ba lonchat chana kanglon mayam sibu Nangdi karimata khangdaba tawna tawi adunani aina nangbu mitei macha oiramoi haripse sengna mitei macha mangang salai oirabdi nang madu khara khangvam thoi madu sukhang khangdana nabuk ningda lakpa wafam kharana nangi thamoi dagi sagatlaga haining ba ngangning ba asop areng khangdana Pangang tangang liba doon na takpadi nang siyam na pikliba angang amagumbani haina ay thamjage. Tawganu, karisuka na roy. Nang gumba amana. Ay ngonda sing na nagpasu, kaysuka na roy, nang na sing na basu ngam gudabalati. Nang butsamarag tambiba ngam bamini hay basima, nasa na gyan tajaw. Aina haining badi nang di lairi napa phawu tambige lao khangning ga hangjaro lao khong pairaga hairo lao nang na khangning ba kaya leibadu takpige adugumba mi usit thawai daba mawong da ngangning ba ngangba leiton saru pandi haina ahallaman na haina bado adumak nangon da chapchana thoi aduna madugumba wangang sangang wahai wata sijinage khallabadi karigumbada nangi afaba oiragloi bai puna hairami mitai lining na mapung oirakpa matamda yadaba ningai sangda nadana leiba singbu khurai da thangtek na tharakhini haiba pauro ama nangsu taramgadaba mali khangu madugi thangtek to nangi khurai da su yaurakani masi khu selu aduna ai nangonda yamna chairaroi yamna su chainingde Athiba loan so haining de haige hairagadi chara henda numi humni haibe ai nangi maramda adu yamna nganga kaidawni yamna ngangbutana achumba oigedaba nate aduna nasana gyan taw adugumba mapthong maram naidaba kamen orakanu karigumba hanjan tawraklagadi nangbu phangnaba thirakpa namita phangba thokobdi nangi nungaitaba yam chawba awaba oigani asum haina ai thamjage aduna makha taba Makhatana asugumba natay sadaba miyam na tabada nungaitaba migi thamoida khoirang hanba sauning hanba
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯣꯟꯗꯥ ꯄꯨꯗꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯂꯋꯥꯏꯅꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯂꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗꯨ ꯂꯋꯥꯏꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯇꯦꯟꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ